Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы иахьа ишьақәырӷәӷәан аԥсуа бызшәа ахархәареи уи аҿиареи ирызкны иеиқәыршәаз аплан. Иҭҳажьызи, сынтәа иҭҳажьраны иҟоу рыӡбахә раҳҳәар ҳҭахуп. 420 кьыԥхь бӷьыц аҭыжьра ҳадын ҵыԥх аҳәынҭқарра идҵала. Абраҵәҟьа шәаԥхьа иҟоу ақьаадқәа рҿы иануп асиа аплан ианызи, нас иҭҳажьызи ртәы. Убас иҟалеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа зны-зынла, иаҳҳәап, ашәҟәы ҳазҭмыжьӡеит, аха ҽаантәи аплан ахь ианаҳҵаӡом ашәҟәы ахаҭа, аха ҵыԥх аплан иахьалаз аҟынтәи алшара ҳаур, ҩашәҟәы ҭҳажьуеит. Убыс абраҵәҟьа ԥыҭк ашәҟәқәа ыҟоуп, ҵыԥхцәа аплан ала иҳазҭмыжькәан ҵыԥх иҭҳажьыз. Аҩыза апрактика рацәак иҽеимзар ҟалап, абри аҟынтә аиҳабыра рҟынтәигьы адҵа ҳарҭеит, иахьынӡа убри аԥыраҳхырц. Аплан иалоу ашәҟәқәа раԥхьа иргылан убырҭ ҭыжьтәуп, нас алшара ҟалар, иаанхаз аҭрыжьра азыҳәан. Абраҵәҟьа иануп асиа иҭҳажьызи инханы иҟои. 420 кьыԥхь бӷьыц планла иахьҳадыз иҭҳажьит 321 кьыԥхь бӷьыц. Ну, иааизакны иҳәозар, 80% аплан наҳагӡеит. Иҵегьы ҳалшон аҟаҵара, аха абра шәҟәык цәырҵит, хымԥада иҭыжьтәыз шәҟәык ҟалеит, уи ашәҟәы ахә акыр иҳаракын. Убри аҟынтә уи ашәҟәы, егьырҭ ашәҟәқәа ааныжьны, убри ашәҟәы ҭҳажьыр акәхеит, уи ашәҟәы аплан иалаӡамызт, аха хымԥада иҭыжьтәыз акы акәын. Убри аҟынтә, аха иара ашәҟәы ахаҭа аҿыгҳарагьы, асахьагьы, ақьаад зегь рыла ахарџь рацәаны изгоз акы акәын. Убри аҟынтә ҳаплан ианыз ашәҟәқәа ԥыҭк акәӡам, абри 20% инаҳамгӡаз рҟынтә 15, 17% уахь инханы иҟоуп, иҟалеит. Уи, аха уи азыҳәан ашәҟәыҩҩцәа гәыбӷан ҳарҭом макьаназ. Игәыӷуеит сынтәа иҭҳажьып ҳәа. Ари ҵыԥхтәи ҳусқәа рзыҳәан, сынтәатәи ҳус азыҳәан абра шәаԥхьа иқәуп сынтәа иҳадаҳкылаз аплан, убрагь убыс иҟоуп, 420 кьыԥхь бӷьыц. Ара асиа шәаԥхьа иқәуп. Ҳалагахьеит рҭыжьра, ишысҳәаз еиԥш, ҵыԥх иҳазҭмыжьыз ашәҟәқәа макьана иаанкыланы иҳамоуп, урҭ зегь рыла имазеиуп, атипографиа ахь ишьҭуп, ада уаҳа ус рымаӡам, аха макьана иаанкыланы иҳамоуп, сынтәа аплан, абраҵәҟьа ишьақәҳарӷәӷәаз аплан анагӡара ҳалагеит уажәазы. Нас ашықәс азыбжа ҳанахыслак, сентиабр шыҟоу, октиабр шыҟоу, ҭшарақәа ҟалар, усҟаны ҵыԥх инханы иҟоу ашәҟәқәа урҭгьы рҭыжьра ҳалагоит. Ианамуӡах, урҭ ҽаантәи аплан ахь ииаҳгар акәхап. Акультура аҳәынҭқарра аҟынтә ацхыраара анамоу, ашәҟәҭыжьрагьы ҟалаӡом, ажурналҭыжьрагьы ҟалаӡом, ҳлитературагьы ааизакны аҭагылазаашьа даара иуадаҩхоит. Убри аҟынтә иацҵатәуп, Золотинскаевич, иацҵатәуп иҵегьы абри аус. Ашәҟәқәа иҭҳажьуагьы рыԥхьаӡара иацҵатәуп. Сынтәа абиуџьет ирыдыркылаз аҿы иацырҵеит 2 миллионк ахәыҷқәа ирызку. Аи, абра аԥхьа асиаҿы иануп, сынтәа иҭҳажьран ҳаҟоуп. Ҩ-шәҟәык аԥсуа лакәқәа ԥсышәалеи урысшәалеи асахьақәа ацҵаны, Адгәыр Ӡиӡариа даҿуп асахьақәа рыҟаҵара. Урҭ атираж рацәаны. Уи ихадоу усуп. Аи, убри зегь раԥхьа игылоуп. Убри иадҳәаланы сынтәа абиуџьет иацырҵеит. Абра исымҳәар сгәы иауам, Владимир Валери-иԥа Делба даара ацхыраара ҳаиҭоит уи аганахьала. Аиашаз еилкааны, ҵыԥхгьы даара дҳадгылеит, сынтәагьы ус иҟалап ҳәа сгәыӷуеит. Егьыс ашәҟәыҩҩцәа апроблемақәа рымоуп, инеир рҭахуп шәҿаха игәаӷьны изнеиӡом, Золотинскаевич. Ақәҵара анагӡашьаз ахылаԥшра анаҭоит аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аусбарҭа. Уи аганахьала араҟа имҩаԥысуаз аусмҩаԥгатәқәа ртәы еиҭалҳәеит абызшәатә политиказы аусбарҭа ахантәаҩы Гәында Кәыҵниаԥҳа. Иҟаҵоуп ҩ-қәҵарак, убри сышәзаԥхьарц сҭахуп, аҳәынҭқарратә бызшәазы, абызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа 2023 шықәса рзы инанагӡо аҳәынҭқарратә бызшәа аҿиаразы аусмҩаԥгатәқәа рплан ашьақәырӷәӷәаразы. Аҳәынҭқарратә бызшәазы Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан иҳәаақәнаҵо аԥсуа бызшәа аҿиара аганахьала аҳәынҭқарратә политика анагӡареи аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә хархәара аманы аҟаҵаразы адгылареи ацхыраара аҭареи, иара убасгьы аҵара асистемеи аԥсуа бызшәа аганахьала специалистцәа разыҟаҵара асистемеи реиӷьтәра хықәкыс иҟаҵаны Аԥсны аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаара иаднакылоит ақәҵара. Актәи, ишьақәырӷәӷәазааит 2023 шықәсазы аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа инанагӡо аҳәынҭқарратә бызшәа аҿиаразы аусмҩаԥгатәқәа рплан. Аҩбатәи, аусмҩаԥгатәқәа рплан анагӡара иаҭаху ахарџьқәа рхарҭәааразы 2023 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет аҟынтә афинансқәа разоужьра алыршазааит. Ахԥатәи, абри ақәҵара анагӡара хылаԥшра аҭара аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа иадҵазааит. Аԥшьбатәи, аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа 2024 шықәса март акынӡа ҿҳәарас иаҭаны аусмҩаԥгатәқәа рплан анагӡаразы аҳасабырба Аԥсны аминистрцәа реилазаара аҿаԥхьа аҟаҵара адҵазааит. Ари проектуп. Абри аҳәара ҟасҵоит адгылара ашәҭаразы, даара акыр аҵанакуеит Аԥсны аҳәынҭқарра, аҳәынҭқарратә бызшәа ацхыраареи адгылареи аҭара анапы ахьалаку. Исҳәарц сылшоит, ара ҳара сынтәатәи ашықәсазы ишьақәҳаргылаз аплан, ус адырулеит абри апроект, ақәҵара апроект аминистрцәа, аекономика аминистрра, афинансқәа рминистрра, аиустициа аминистрра ақәыршаҳаҭны, аминистрцәа реилазаара иалахәыз аус адуланы, иара аминистрцәа реилазаара кабинет аусзуҩцәа, аппарат аусзуҩцәагьы даара аџьабаа адбалан иҟарҵеит ҳара ирзааҳашьҭыз. Раԥхьаӡа иргыланы исҳәарц исҭаху, раԥхьаӡатәи ҳшьаҿақәа атәы ҳҳәозар, нас, сынтәатәи ашықәс ижәдыруеит ҳара, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟа абиуџьет анрыдыркыла ашьҭахь акәын ианыҟаҵаз, убри аҟынтә маҷк ихьшәаны ҳалагоит, аха зегь акоуп, иԥшаан афинансқәа апрограмма анагӡаразы, раԥхьаӡа иргыланы ҳазлаго, аԥсуа бызшәа ззымдыруа дырҵаразы ирццакуа акурсқәа ҳрылагоит. Убарҭ акурсқәа реиқәыршәара азыҳәан, нас уи шәара ижәдыруеит, Аԥсны аҳәынҭқарра усбарҭақәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуа аԥсуа бызшәа еиуеиԥшымкәа ирдыруеит, шьоукы ибзианы ирдыруеит, шьоукгьы ихьысҳауп. Убри аганахьала аусзуҩцәа ирҵартә еиԥш, ԥшьымз иалагӡаны ирццакуа акурсқәа рымҩаԥгара ҳалагоит. Ҳара иҟаҳҵеит акласстә уадақәа ҩба, иара убасгьы Аԥсны атәылауаҩра заурц зҭаху аԥышәара рҭиуеит, ишыжәдыруа еиԥш, аха абызшәа ахьырҵо ыҟаӡам. Убри аҟынтә убарҭ абызшәа дырҵаразы иҟаҳҵоит акурс. Арҵаҩцәа ҳрацәажәахьеит, иара убасгьы аметодистцәа, аҵарауаа, аспециалистцәа адгыланы аҟаҵара ҳаҿуп ацхыраагӡа, арҵагатә цхыраагӡа. Убри арҵагатә цхыраагӡа ушьҭа ихҳаркәшоит. Ари шьақәырӷәӷәаӡамызт, аха ҳара аусура иаразнак ҳалагеит. Исҳәарц сҭахуп, афинансқәа рминистр ацхыраара адгылара ҳаиҭеит иаразнакала, нас ҳара аусура ҳалагарц азыҳәан, еиҿаҳкаарц азыҳәан, абри ирццакуа акурсқәа ԥшьымз игәаҳҭоит, нас иҵегь иаҭаххозар, даҽа ҩымз ацаҳҵоит. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, атәылауаҩра заурц зҭаху аҳәынҭқарратә бызшәа рдыруазароуп, аха иахьынӡауа, дара зусҭцәоу рҳәартә еиԥш, иахьнеиуа зҵаарак рҭир, аҭак ҟарҵартә еиԥш, ақалақь аҿы, мамзаргьы адәқьан аҿы, аџьармыкьаҿы имариаӡоу ала ҳалагоит, нас аԥхьашьа-ҩышьагь дҳарҵоит. Убри ашьҭахь аԥышәарақәа мҩаԥаҳгоит, аԥышәарақәа аҵара министрра имҩаԥнагоит. Хымԥада, ҳара ҳаспециалистцәагьы алахәызароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи акы, ҩбагьы, нас аамҭа роуны аусзуҩцәа убарҭ акурсқәа рыҟаҵара ҳалагахьеит. ҽааны инаркны, сынтәа, нас, уиаҟара афинанстә ҭагылазаашьагь ҳамаӡам, ҽааны инаркны раион цыԥхьаӡа, араионтә центрқәа рҿы иҟаҳҵоит акурсқәа аԥсуа бызшәа. Афонд аныҟазгьы уи еиԥш аԥышәа ҳамоуп, иҳамоуп арҵаҩцәа, нас ҳара уалафахәылеи арҵагатә материалала еиқәҳаршәалоит, иаадыртуеит, Гагра инаркны Галынӡа абас еиԥш акурсқәа раартра ҳалагоит, хымԥада. Ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарра мацара акәымкәан, ахатә центрқәагьы аадыртуеит, уи бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, дасу ирылшо ахьыҟарҵо, избанзар аҳәынҭқарра ахала зегь алшаӡом, аха урҭ аус зларуеи русура аҩаӡареи агәаҭара ҳара иҳауалуп. Ҳара ҳусԥҟала аконтрольтә ахылаԥшра амҩаԥгарагьы ҳара ҳнапы иануп, ҳара ҳусура аганахьала, нас иахьынӡа абри аԥсуа аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан анагӡара ахылаԥшразы. Нас уи ашьҭанеиуа ихадароу ҳәа са сгәы иаанаго аофициалтә документациа, аус мҩаԥгара ҳәа изышьҭоу делопроизводство аԥсшәахь аиагаразы ҳалагеит, егьыҟаҳҵахьан ҳара аус ацхыраагӡа, мамзаргьы анапхгага, иара убасгьы абланкқәа аԥсышәалеи урысшәалеи еиҵаҩны ианҵаны, дызусҭзаалак аусура далагома, ма аԥсшьара дцома, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа асекретар, амаӡаныҟәгаҩ имҩаԥиго аԥсшәахь аиасразы, убри азы инарҭбаан ҳалагоит, насгьы ҳара ҳсаит аҿы аелектронтә версиа иахьабалак иҟазаауеит, рхы иадырхәарц, аиасра ацхыраара раҳҭарц азы, наҟ-наҟ аминистррақәа, иара убасгьы егьырҭ аусбарҭақәа рҟынтәи иҷыдоу дара русмҩаԥгара иаҵанакуа ашәҟәқәа урысшәала иаҳзаарышьҭыр, ҳара аиҭагаратә гәыԥ еиҿкааны ирзеиҭаҳгалоит, ҳрыцхраалоит ԥсышәала амҩаԥгаразы, иара убасгьы аминистрцәа реилазаара аилатәарақәа раан еиҳагьы еиҳаны ԥсышәала ацәажәара аҭагылазаашьа ҳаурц азы ацхыраара ҟаҳҵарц, уиоуп ҳара ҳзыҟоу, уиоуп ҳара хаз усбарҭаны еиҭа аусура ҳзалагаз, ацхыраара ҳашәҭар ҳманшәалахап ҳәа сгәы иаанагоит убри аганахьала. Уи нас иҟаҳҵоит ахәыҷӡақәа рзыҳәаны арҵагатә цхыраагӡа, ахәыҷӡақәа ҿыц аԥсшәа аҵара иалаго, аԥсшәа здыруагьы иззымдыруагьы ахәыҷқәа рзыҳәан иҟаҳҵоит, иаҳҳәап, апланшетқәа, агаджетқәа, еиуеиԥшым аелектронтә версиа анбан аҵаразы. Уи даара иманшәаланы иҟаҵоуп, имарианы, ахәыҷы ихала днақәыӷәӷәаны, ииҭаху ажәа, ажәа иақәнаго асахьа, уи иаҵоуп, исҳәарц сҭахуп, амилаҭҵәҟьа ҟәынҵаны иҟаҳҵеит, ажәлар ринструментқәоума, ажәлар рмузыкоума, иаҳҳәап, аҿырпын ажәа имазар, ашьҭыбжь аҿы аҿырпын ибоит, аҿырпын абжьы иаҳауеит, иара убасгьы убра иаатуеит ирхәмарны, еицәажәо, иҟаҵо. Са сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа ртелефонқәа иахьа, ишыжәдыруа еиԥш, иахьахәлаанӡа изҭатәоу рпланшетқәа, ртелефонқәа рҿы дара рхала ирҵартә, ацхыраарагьы рымҭакәа рнапала ирҵартә еиԥш, убас аҟаҵара ҳаҿуп, аҵыхәтәанынӡагьы инаҳгахьеит. Уи ҟалар, нас електронтә иахьабалак ироуртә иҟалоит, приложение ҳәа изышьҭоу адҵа ауп убри аганахьала ахәыҷӡақәа рзы исҳәарц исҭаху. Иара убасгьы иҟаҳҵоит алабҿабатә хархәагақәа. Ишыжәдыруа еиԥш, ахәыҷы дызусҭзаалак сахьалоуп, еиҳарак иара раԥхьаӡа иргыланы иибо ала аҵара далагоит, иҟаҳҵоит аплакатқәа ҳәа изышьҭоу. Уи аԥсшәа ахәыҷы идыруазаргьы ҟалоит, изымдыруазаргьы ҟалоит, иара зегьы рзы еиԥшны, убарҭ ҳалагахьан аԥсуа бызшәа афонд аангьы, ахархәара рацәаны иамоуп, икыдҵаны, нас убри електронтә версиа ҟаҳҵоит, иаҳҳәап, ахәыҷы длақәыӷәӷәаны асахьа цәырҵуеит, ахьӡ анылоит, ахьӡ игәникылартә, дахәаԥшыртә убас иҟалоит. Уи аганахьала, иара убасгьы ара Даур иҳәеит, нас ахәыҷтәы ашәҟәқәа рҭыжьра иара инапы алакуп, аха ахәыҷқәа рзыҳәан иҷыдоу алитература аҭыжьра аханатәгьы Аԥсуа бызшәа афонд аан анапы алакын, ижәдыруеит аусушьа шымҩаԥысуаз, убри аҟынтә убри иацаҳҵеит, ҳара нас уажә ааигәа ҳалагеит, аха уаанӡагьы ирхианы иҳамаз, аха иҭымҵыцыз рыла ҳалагеит. Урҭ зегьы гонорарума, асахьаҭыхцәа ргонорарқәа роума, зегь шәоуп, ишәоуп, амала аҭыжьра заҵәык азыҳәан ауп, убарҭ ашәҟәқәа иҳамоуп ҳара, иаҳҳәап, асааҭи аамҭеи захьӡу ахәыҷы асааҭ гәникылартә иҵартә, арҵаратә хықәкы змоу, асахьақәа рыла, афотосахьақәа рыла еиуеиԥшым, иара асааҭ аҭоурыхгьы анҵаны иҳамоуп, иара убасгьы «Ашәҭқәа рашәа» ҳәа иҟоу аизга, шәа ишыжәдыруа еиԥш, ашәҭқәа рыхьӡқәа зегьы аанымхаӡеит, иаҳҳәап, аԥсуа бызшәазы иҟақәоу зегьы еизганы, уи сахьала иԥшӡаны иҟаҵаны, имарианы, ишәасҳәарц сҭахуп, убарҭ зегьы аудио дискқәа, диск акәымкәа, аудио шәҟәқәа ҳәа изышьҭоу, уи хаз проектны иҳамоуп, убарҭ ирыцзаауеит, нас QR-кодқәа рыла ашәҟәқәа рҿы ианҵаны иазыӡырҩуа иҟаҳҵоит, рызегьы азыӡырҩра, аҳара, аҳәара, абара, аԥхьара, аҩра зҳәаз абас иҟоу ахәыҷқәа изларҵо. Абра иҳамоуп Мықәба апиеса, уигь сахьала иҟаҵаны ақәыргыларазы ихианы, иаҳҳәап, ашколқәа рҿы, мамзаргьы акружокқәа рҿы рхы иадырхәарц. Иара убасгьы Владимир Аҵнариа «Сыԥсадгьыл амра» захьӡу ашәҟәы, исҳәарц сҭахуп, иара дахаанымхаӡеит, Сергеи Зыхәба убысҟан иҟаҳҵахьан, Андерсен илакәқәа ԥсышәала еиҭеигахьан, ихаҭа аԥхьажәа ахәыҷқәа рзы иҩит, уи сахьала еиқәыршәаны, уи аҭыжьра иазхианы иҟоуп, убас еиԥш алакәқәа. Иҟоуп абра Платон Бебиа ишәҟәы, «Амра ԥхоит» захьӡу, «Раԥхьатәи сышәҟәы» захьӡу, уи абызшәа адырҵара, асахьатә жәароуп ахәыҷқәа рзы. Абас иҟоуп ахәыҷтәы литература аганахьала, уи насгьы ихадарақәоу иреиуоу афильмқәеи амультфильмқәеи рдубляж астудиа ҳамоуп ҳара, убри адубляж аҟаҵара ҳаиҭалагеит, иалаҳхит ахәыҷқәа рзы иахьа дара ирзааигәоу, дара бзиа ирбо, еиуеиԥшым, нас YouTube ҳәа иҟоу ахь иҳашьҭуеит, еиуеиԥшым иҟоуп аҵәцақәа, приложениақәа, абарҭ амультфильмқәа наҟ-наҟ. Сара исҭахын астудиа, адубляж астудиа акәымкәан, иара ԥсышәала иҟаҵоу афильмқәа ушьҭа ҳалагароуп рыҟаҵара, хымԥада, уи даара зыхә ҳараку акоуп, аха аԥсуа фильм, амультфильмқәа рыҟаҵара, хымԥада. Ара аиҭага ҟаҳҵоит ҳара асахьаркыратә фильмқәа, аклассикатә фильмқәа иахьынӡауа, нас дасу ирымоуп иахьа аелектронтә хархәагақәа рызегьы ироуртә еиԥш, ирзынаҳашьҭуеит зегьы ироуртә еиԥш, азхьарԥшқәа аҭан ирыԥшаартә, убас иҟалоит. Зеиԥшла абасшәа иҟоуп сынтәатәи ҳаплан, ҽааны иҵегьы инарҭбааны, насгьы даҽакгьы сазааҭгылар сҭахуп, абри аӡыргаразы азакәангьы ҳамоуп, арекламазы азакәан, аԥсуа бызшәа азакәангьы. Хымԥада аӡыргара аганахьала агхақәа рацәаны иҟарҵоит. Аҟәа шәалалан шәдәықәларгьы жәбоит, англыз бызшәала, урыс бызшәала еиҳарак, ԥсышәала уаҳа акагьы анӡамкәа. Ҳара аспециалист ҳамоуп ареклама аганахьала, дәықәаҳҵан зегьы-зегь ҭыхны, ақалақь ахадара рахьгьы иҭылҳасит, иара убас ҳаҟан апарламент аҿы, уажәы ариашарақәа аларгалеит аӡыргара азакәан, иахьынӡауа уа иарбоуп урыс бызшәалеи даҽа бызшәакалеи анбанқәа еиҳамзароуп аԥсуа бызшәа аасҭа ҳәа. Уи хымԥада еилагоуп, аха сара зегь раҳа сгәы сзырхьуа, англыз бызшәа мацара иубоит, идәқьанума, каҳуажәырҭоума, мамзаргьы изакәу узеилкааӡом, брендқәоуп, уи абренд азааигәарагьы ыҟаӡам, уи еилаҳкаауеит ҳара, абрендқәа рыхьӡқәа анҵаны, хымԥада, нас уи апарламент аҿы иазхәыцроуп, уи нас ишыриашатәу, ҳара ирыдаҳгалоит авариант бзиақәа, Нас аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵоит ахадара, ақалақь ахадара, ҳара ҳрыцхраарц азыҳәан, иԥсышәала ианугьы ииашаны, агха мҭаӡакәа анҵаразы, туристцәа рацәаҩны иаҳҭаауеит, ишыжәдыруа, Аԥсны ианааилак, иахьнанагаз иарбан ҳәынҭқарроу рзымдыруа, даҽа бызшәак ала, урыс бызшәала ианҵаны, уи иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Ара аԥсуа цәахазароуп, аԥсуа музыка ҳазыӡырҩуазароуп. Иԥсышәала анбанқәа иахьынӡауа ирдуны, еиҳамзароуп, урысшәала ҳәа иануп, аха сара сгәанахьала сахьынӡаиашоу сыздырам, нас аиуристцәа ирдыруеит уи, иарбазар бзиан ԥсышәала еиҳазароуп ҳәа аразмергьы арбаны, хымԥада, акыдҩыларақәа, уи Ԥсоу инаркны Егрынӡа, насгьы абри ихадароу атрасса ицо, адунеи аҿы ишыжәдыруа еиԥш иҟоуп аԥҟара, ахьӡқәа, аҭыԥ хьыӡқәа ииашаны ранҵаразы, ԥсышәала, урысшәала, абас англыз бызшәала, уигьы изныкымкәа ари азҵаара шьҭаҳххьеит, шәара ижәдыруеит, имаҷымкәа афинансқәагьы аҭахуп, аха убри аҭыԥ иқәҵамзар ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Ҳара ҳаԥҟара излаҳәо ала, ҳара азин ҳамоуп уи ахылаԥшра, аконтроль азура, аха уи штрафқәа ҟаҵаны, нас ирықәҵаны, уи ҳара ҳакәӡам изуалу, нас аилагарақәа мҩаԥызго, хымԥада уи иахылаԥштәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа араҟа ирыдыргало апроектқәа аспециалистцәа адгаланы, иҭҵааны ахархәара ахьынӡароуа азгәаҭатәуп, иҳәеит уи ицәажәараҿы. Ари аплан ҳара ҳахь иаашьҭӡам, ақәшаҳаҭрагьы макьана иамаӡам. Хыхь ҳазлацәажәоз иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа аҵаразы ахәыҷқәа рзы ицәажәо анбан, ҳара иаҳшахьеит. Азыҟаҵаратә классқәа рзы иаҳшахьеит, уигьы ҭыжьуп, аҳәынҭқарра аԥара шәахьеит. Иҵегь иацаҳҵар ҳҭахызар, ажәалагалақәак раҟазар, макьана иаҳмаҳаӡац. Уи акы. Даҽа аҩбатәи азҵаара исҳәарц исҭаху. Арҵага шәҟәы, мамзаргьы аудио шәҟәқәа ахәыҷқәа рзы, ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа рзы, уигьы макьана иаҳмаҳаӡац, ргәы иҭоу. Насгьы хыхь уахәаԥшуазар, аҳәынҭқарратә аилак абызшәатә политика азы изрыдуи? Иоуп аҵара аминистрра, иоуп апедагогикатә институт, урҭ аусқәа зыӡбаша. Уи аҳәынҭқарратә еилакы ирусӡам ҳәа са исыԥхьаӡоит. Дара хазы икеиҿушәа, ҳара хазы ҳаҿушәа, уи алҵшәа анаҭаӡом, жәаҳәарада. Насгьы иаҳҳәап, дара ак ҭрыжьзар, ақәшаҳаҭра ҳаҟынтә иамамзар, ахәыҷқәа рахь изланаргои? Ахәыҷбаҳчарахь изланаҳгои? Аҵара аминистрра ишьақәнамырӷәӷәазар, адырра амамзар, ақәшаҳаҭра амамзар, ахәыҷбаҳча ма ашкол ахь иҳазнагаӡом. Уи еилкаау усуп. Уи адагьы адублиаж, уи бзиоуп, уи ҳақәшаҳаҭуп, аха уигьы макьана апланқәа иаҳа иаҳмаҳаӡац, иарбан фильмқәоу, иарбан мультфильмқәоу. Раԥхьатәи сышәҟәы, ус иахьӡуп, иарбоуп 350 000 мааҭ. Уигьы зларыԥхьаӡаз макьана исыздырӡом, уи заҟа го ишыԥхьаӡо адырра ҳамаӡам. Избан, сара макьана акгьы исзеилымкааит. Аабатәи азҵаара, ахәыҷқәа рзы аплакатқәа, ма лабҿаба хархәагақәа. Уигьы аус аҵара аминистрра иаҿуп, ҵыԥх-ҵыԥхцәа, хышықәса рыҩнуҵҟа ҳазҿыз маҷӡам, ахәыҷқәа рахь иразнаҳгахьоу ыҟоуп, иҵегь иацаҳҵар ҳҭахуп. Изаҳзымдыруеи? Макьана, сара макьана уи аҩыза аилкаара сымаӡам. Изаҳзымдыруа, дара хазы изырҭахуи? Ҳара ҳахь изадми уи аплан? Ҳара ҳаплан иадзар иаҳа еиӷьзар ҟалап. Избанзар, ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи ҳара ҳнапаҵа иҟоуп. Уи адагьы, иаҳҳәап, ашәҟәқәа рҭыжьра, уи даара ус бзиоуп, Даур Капитон-иԥа иҳәеит, ашәҟәҭыжьырҭа ҳнапаҵагьы уигьы иҟоуп. Уахь дара рыплан изаными? Платон Бебиа ииҩыз «Амра ԥхоит» аҳәап, уигьы 2014 шықәса аахижьҭеи ихиоуп, имазеины ишьҭоуп, иагу аҭыжьроуп. Ара иануп подготовка к изданию. Уи макьана сара уигьы адырра сымаӡам, избан ус изырбои? Аҭыжьроуп иагу, иҭшәыжьруаз. Мамзар ҳара иҭҳажьыруаз хышықәса рыҩнуҵҟа. Уажә арахь изиси, мамзар Даур Капитон-иԥа иаҳҳәаруа иҭижьырц. Егьырҭ ахәыҷы литература ҳалацәажәеит. Уигьы ашәҟәҭыжьырҭа ирыдзар, ма ирҭахызар, дара рыплан изарбами? Абас хаз-хазы аус ҳаҿызар, хаз-хазы ҳахало, ҳбызшәагьы ҿиаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. аҵара аминистрра иаду аусқәа дара инарыгӡароуп, абызшәатә политика иаду аусқәа дара инарыгӡароуп хазы. Иаҳҳәап, уажәы арбагақәа ҳалацәажәеит, уигьы даара азҵаара бзианы ишьҭыхуп. Иҟоуп аилагарақәа амҩаҿы, шәаргьы ижәбахьазар ҟалап, саргьы избахьеит ҩынтәымкәа, ашәҟәы ҳашьҭхьеит, Автодор захьӡу анаплакы, макьана аҭак ҳмоуӡац, кыраамҭагь ҵхьеит. Даргьы ацклаԥшра алҭар акәын аусура анеицаҳуаз аҵара аминистр аҩныҵҟа. Уигьы макьана исымбаӡац, уи зыхҟьои. Акурсқәагьы бзиоуп, иаҟаҵатәуп. Хышықәса рыҩнуҵҟа уигьы ус ҟаҵаӡамызт. Иашәзыҟаҵозар, ԥшӡала иҟаҵатәуп. Убыс иааркьаҿны макьаназы ари аплан сара сзақәшаҳаҭхаӡом, избанзар исымбаӡац, аспециалистцәа имхәаԥшӡац адгылара сзаҭаӡом. Иҭабуп даараӡа исзыӡырҩыз. Аԥсны ашәҟәҭыжьырҭатә ҩны аиҳабы Даур Наҷҟьебиа араҟа абызшәатә политикатә усбарҭа ирыдыргалаз апроектқәа ахархәара рыҭатәуп, уи ҳбызшәа аизырҳараҿы, хымԥада, алҵшәа анаҭоит, иҳәеит. Убыс ҳҟалеит, ҳбызшәа еимҳарххоит, ҳбызшәа еимакны ҳгәқәа нибархоит, зҳәаз еиԥш, избанзар, ҳбызшәа аҵакы абра итәоу изымдыруагьы шәаҟаӡам. Зегьы ҳгәы зыбылуеит, зегьы ҳбызшәа аныҟамла, Аԥснгьы, аԥсуаагьы рԥеиԥш зеиԥшрахо ҳдыруеит. Аҟынтәи убри азҵаара, абызшәа азҵаара даара актуалра амоуп ҳа ҳаҩныҵҟа. Даара иӷәӷәаны ишьақәгылоуп. Са шәсазҵаауазар, 10 шықәса рыҩныҵҟа ҳбызшәа аҭагылазаашьа иаҳа иуадаҩхеит. Избанзар, 10 шықәса раԥхьа иҟаз аԥсшәа здыруаз, 10 шықәса рыҩныҵҟа зыдунеи зыԥсахыз рацәаҩуп. Урҭ рбызшәа аԥсшәа рыман ицеит. Аха урҭ рҭыԥан дара зыԥсахша аԥсшәа здыруаз хыԥхьаӡарала ушьҟаҩык ҟамлаӡеит. Аҟынтәи есааира ҳбызшәа аӡра иаҿуп ҳа ҳаҩныҵҟа. Убри аҟынтә ара аибарххара, аимакра аҭахӡам зынӡаск ҳәа сгәы иаанагоит дасу. Уажәы ара итәоу шамахамзар аԥсшәа жәдыруеит. Аспециалистцәа аԥсшәа здыруа ауниверситет аҿы иҟоуп, академиаҿы иҟоуп, АБГИ аҿы иҟоуп, педагогический институт аҿы иҟоуп, аҵара министр аҿы иҟоуп. Аха урҭ зегьы аҵара министр раԥхьа иргыланы дара рҿуп ахәыҷқәа аԥсшәа дырҵара. Аха уи иаанагаӡом иреиӷьу аспециалистцәа, иаҳҳәап, аԥсшәа азыҳәаны аминистерстваҿы иҟоуп ҳәа. Иаанагаӡом академиаҿы иҟоуп ҳәа. Иаанагаӡом АБГИ аҿы иҟоуп ҳәа. Ара са сахьынӡеилыскаауа, ари афонд иаанаго убриоуп, убрахьынтәи зехьынџьарантәи џьарак хәыҷы еизганы, цхырааӡак ҳасабла аус рурц азыҳәан. АБГИ аҟынтәигьы аӡәы далархәны, академиа аҟынтәи, университет, иахьабалак зегьы, аиеи. Уҩысҟан уажәы, ҳәарада, ахәыҷбаҳчахь акы рыдыргалозар, аминистр ирывсны ирзыҟаҵаӡом. Ҳәарада, ирзыҟаҵаӡом. Ара уажәы иаҳҳәап, сара ашәҟәҭыжьырҭа сахьахагылоу аҟынтәи исҳәар ҟалоит, сара ашәҟәқәа ҭсыжьуеит, са исыдырҵааит, ахәыҷқәа ртәгьы ҭсыжьуеит ҳәа. Аха сара сплан алагьы, ҳа ҳаплан алагьы иҭҳажьуеит иҳалшо. Даргьы рплан ала алшара рымазар, аҟәрышь рымазар, аԥышәа рымоуп. Иҭрыжьыр иамои, изԥырхагада уи? Уи аӡәгьы иԥырхагаӡам ҳәа сыҟоуп. Цхыраагӡак аԥсшәа арҵара армариа азыҳәан акы рзыԥшаарак ҟарҵар, аминистерство аҟынтәи аспециалистцәа ахәаԥшны, ҳасаб азуны, амҩа арҭар, амуеи? Иамуеи, ус акәымзи уаанӡагьы ус Уи аҟынтә араҵәҟьа иаҭахӡам ҳәа сгәы иаанагоит, аибарххара, аиҿагылара, агәынибархара аҭахӡам, дасу илшо ҟаиҵозароуп, дасу илшо ҟаиҵоит, убри аҟынтә, аха уи зегь, ҳәарада, аиҳабыра шәара шәоуп, уи аҭыԥ иқәызҵаша, абҩыза ҟамларц азыҳәан, аиҿыхарақәа ҟамларц азыҳәан, егьыҟалаӡом ҳәа сгәы иаанагоит са сгәанала. Ари аплан иаҳлырбаз даара ибзиоуп ҳәа сахәаԥшуеит хаҭала. Аспециалистцәагьы даара ирацәаҩнгьы ҳамаӡам. Владимир Валери-иԥа исеиҳәеит, иабабыԥшаало специалист, диашоуп. Иҳамоу иреиӷьқәоу еиҭасҳәахуеит, аметодистцәа, абызшәадырҩцәа, авторцәа, асахьаҭыхцәа, уаанӡагь ус акәын, аиқәшаҳаҭрала афинансқәа ҳамазар, иҟауҵаша даара ирацәоуп, иреиӷьу ааганы иҟаҳҵоит ҳара. Хазы ҽа планетак аҟынтәи иааҳгаӡом, насгьы урҭ игәарҭоит, иара иақәнаго, абри аԥышькласра заҭахуи? Иара усгьы абызшәа аҭагылазаашьа ус имариаӡам. Егьаҩгьы рзыҟаҵозаргьы бзиаӡами? Иҭабуп, аусура зҭаху, аус ҳаԥхьа ишьҭоу рацәоуп, аус ҳуеит, аус иуеит. Агьи аҩбатәи аштатқәа рышьақәыргылара ҳамоуп. Зда царҭа амам аштатқәа, 10 штатк ҳамоуп сынтәатәи ашықәс азы. Иаҳаду даара ирацәоуп, аха уаҳа ԥсыхәа амаӡамызт, аҵара аминистрра аҟынтәи фыштат заҵәык ауп иҳарҭаз. Ҳара ҳаналалоз 18 штат ҳаман, уахь ҳанцоз, аха ҳаналҵуаз фыштатк, аҳасабеилыргаҩ хадаҵәҟьа дамырбаӡакәа. Ну, уи салацәажәар сҭахӡам, иҟалозар, аиеи, аусура ҳалагахьеит ҳара, ҳаиԥырхагамхо акәымкәан, аспециалистцәа ҳа ҳаздыруа ауаа ыҟоуп, убарҭ рыла аҭагылазаашьа ҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Аҵара аминистрра акы гәарҭар рҭахызар, хымԥада ирзынаҳашьҭуеит. Анаҩсан Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы ишьақәырӷәӷәан аԥсуа бызшәа ахархәареи уи аҿиареи ирызкны аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аусбарҭа ирыднагалаз апроектқәа.